Whew. Ay, digdi lamang kita sa may sakayan. Magtukaw-tukaw. Ay, ay, ay. Padi. O, padi. Ano lamang? Kumusta lamang su laban mo? Una, bako naglaban kang kapitan sa barangay nindo? Dai na, padi, sakuya pagpara, ngunyan na ta grabe ang kulog kan payo ko. Oh, no! Ano ito, padi? Ako man ang naglaban man ako sa barangay ko baga. Sa barangay Malibok. Oo. Iyo. Kaya maging mga katultuling ka ron. Ay, naku, akong buhay sa saro eh. Buhay ko sanang buminuto sa buhay ko. Uyugon mo, ah. Paganahon man ako ang buhay ko, na di ako surugan kan mga kabarangay. Grabe yun, na butante. Una ko, dakul kang barkada. Dakul nga yung barkada. Pag oras kay irinuman. Iyo. Ngunyan talaga, ngunyan talaga, ngunyan pa rin, ngunyan na panahon. Ako nagparabakal, sakuya na so inumon, sakuya na so indan, tapos na bisiyaon na dyan, sakuya sagot ko na. Pag oras ka na kung nangaipo, ano nangyari? Ha? Nga nga. Sa panahon ngayon, ngunyan pa rin, dai na pwede kita magparatiwala. Ayun nga ni. Pati nga ako sa'yo mo, di nga din ako sa'yo mo pa rin nagtitiwala. Oh, no! Tiwala. Na kung yaon ako duman sa imo, pwedeng gumana ka. Dahil nga, duwang barangay ang nasasakupan ko. Paano man naging duwang barangay natin? Nagkandidato ka man? Kapitan ako, padi, sa duwang barangay. Kapitan ka? Oo. Duwang barangay? Ika sana ang sulo kang kapitan? Oo. Dai naman ako kang pwede maniwala. Dai naman ako maniwala. Oh, no! Barangay Malindok? Oo. Yugo-yugo mo, ah. May barangay ka? Igwa. Sain na ang partihan? Dai ko aram. Well, pag abot mo baga padi duman sa may puro, sa inutan ka to, may sarap pa bagang bulong dito. Ah, iyo, ah, iyo, ito. Iyo, ito. Ay, yun, nahiling ko man ang ganito. Ito ang tig-apod na Barangay Malindok. Aram mo kung pirang baya ko sa kalaban ko? Ang botante duman samuya, 501. 501? Ay, dakul man pala. Pagkatapos, pira su baya mo? Aram mo kung pira su baya ko? 499. 499? 499. 500. Aw, duwa. Duwa sana so boto kang kalaban mo? So, agom niya sana, buda, siya. Siya? Paray pa nga na ito, ta may duwa. Sakuya nanggad, makulogon ang buot ko. Pero halat ka naman, mabalik tayo duman sa pigsasabi mo. Duwang barangay? Oo. Aram mo kung sain pa sarong barangay. Sain, asan? Pakadangog ko, ako padi, di mo pagparambugan padi. Ako, baldi na nga niya ako. Duwang barangay. Dati kaya, nasa sakupan man kang, sinundan kong kapitan. Si Kuya Bot baga, naglaban man ito, guminana ito duman. Siya so sinundan kong kapitan. Aram mo padi so tig-apod na Banban. Banban? What? Sa kataning man sana itong bulga ito. Pakadangog ko naman ang panatay. Kuha na ka mo dyan. Duwang barangay, sarong kapitan. Oo. Kaya ay ka pala. Dai man kinaglalaban duman na kapitan, wala man dai malaban na kapitan. Didi, nagbalo ako graray duman naglaban. Pwede da ito. Pwede da ito. Ta may habo duman na may maglaban. Ika ang ginibaw. Aram mo, padi, kung pira ang baya ko? Ang baya ko sa iya, 500. 500? Oo. Nata pirang botante naman duman? Kunya nung umasal, di, para nasa 505. Nang sabi, lima sana su boto niya? Grabe, pigpapabilib mo man ako, padi, ah. Abo da kaya labanan duman su kapitan, kaya ako su luminaban. Na, man pala, maluyahon, padi. What? Maluyahon. Duwang barangay, sarong kapitan. Ha? Duwang barangay, sarong kapitan. Padi, magsulo ka dyan. Istorya ang buhay mo. Ta ako, malakaw-lakaw na. Kaya ka nakahiling ka, duwang barangay, sarong kapitan. Huy, kung dai mo naman ini, naman udlingan naman dyan. Ay! Maluyahon sa padi yun. Ito mo, dog kaya siya. Maluyahon kaya. Oh. Kaya dapat, makitaw kita ngayon na panahon. Tali nga, duwang barangay. Daw ba ko tagad